9 fwa 10 to the power of 4 fwa 1.2 fwa 10 to the power of 12. Touzour nou ena multiplication, seki nou fer, nou pran bann numbers la, nou pou miltipliye li ansam. 9 fwa 1.2 e 10 to the power of 4 times 10 to the power of 12, li vinn apre. Li vinn apre lakoz nou ena li an powers. 9 fwa 1.2. 9 fwa 1.2, vedir 9 fwa 2, 18. 9 fwa 1, 9, plis 1, sa fer 10. Li vinn 10.8. Isi, li vinn 10.8 fwa 10 to the power of 4 plus 12. Kifer to the 4 plus 12? Lakoz nou ena multiplication. Multiplication law vedir nou bizin add powers. Li vinn 10 to the power of 4 plus 12, 16, 10.8 times 10 to the power of 16. Kouma nou kone dan standard form, nou bizin less than 10, isi li 10.8. Vedir nou bizin bouz pwin, fer li vinn 1.08. Konbien mo'nn bouze la? Se 1. Kan mo bouz li 1, vedir mo bizin miltipliye li par 10 to the power of 1. Kan nou pou bouz li par isi, li vinn positive powers. Vedir li vinn 1.08 fwa 10 to the power of 1 fwa 10 to the power of 16. Toultan kan nou ena pou fer li vinn mwins ki 10, vedir isi li 110.8. Kan nou ena pou fer li vinn mwins ki 10, vedir nou bouz li, konbien pwin nou kapav pou fer li vinn mwins ki 10. Isi li 10, li vinn 1. Ok, pou li vinn 1, li bouz enn plas. Kan li bouz enn plas, vedir mo miltipliye par 10 to the power of 1, parski li bouz enn sel plas, li vinn 1. E kan nou fini met 10 to the power of 1, pa bliye, nou ena 10 to the power of 16, nou bizin miltipliye li par 10 to the power of 16. Touzour multiplication law. Multiplication law vedir nou add powers, se nou add powers, 16 plus 1 se 17. 7.5 fwa 10 to the power of 2, divide by 2.5 fwa 10 to the power of 2. Nou ena enn division ladan mintnan. Kan nou koz division, vedir sa, li diviz konpletman avek sannla. Ok? Li pou vinn 7.5 fwa 10 to the power of 2, divide by 2.5 fwa 10 to the power of 2. Ok la, 7.5 fwa 10 to the power of 2 divide by 2.5 fwa 10 to the power of 2 egal. Nou ena division, division law vedir nou bizin minus powers. Ok? 7.5 diviz par 2.5. Mintnan nou fer 7.5, nou diviz li par 2.5. Kouma nou kone dan decimal, nou bizin bouz pwin pou nou kapav divize. Vedir kan mo bouz enn pwin lao, mo bouz enn pwin anba. Li vinn 75 diviz par 25. 25 an 25, 1. 75 an 25, sa fer 3. Vedir 7.5 diviz par 2.5, sa fer 3. Mo pran 3, mo met li isi. Vedir nou fer 7.5 diviz par 2.5, mo gagn repons 3. Nou ena multiplication, li pou res multiplication. 10 to the power of 2 divide by 10 to the power of 2, vedir li vinn 10, 2 minus 2. Ok? 3 times 10 to the power of 0, parski 2 retire 2, sa fer 0. Any number to the power of 0 is 1. Larepons vinn 3 times 1, ki pou fer 3. 9.6 fwa 10 to the power of 12 divide by 4 times 10 to the power of 10. Nou fer 9.6 fwa 10 to the power of 12 divide by 4 times 10 to the power of 10. Touzour, nou ena division isi, nou fer 10, 12 minus 10. Division law vedir nou minus powers. Mintnan, nou pran 9.6, nou diviz li par 4. Nou fer 9.6 diviz par 4. Nou bouz pwin, ok? Sa fer 96, kan mo bouz pwin lao, anba osi mo bouz pwin, me pliski pena nanye, sa fer 40. Li vinn 96 diviz par 40, ok? La, mintnan nou kapav diviz li par 2. 40 diviz par 2, sa fer 20. 9 diviz par 2, 4, 1 reste, 16 diviz par 2, 8. Sa fer 48 sur 20. Nou kontign divize. Ok? Sa fer 10, isi fer 24. Vedir mo diviz par 2, mo gagn 10, lao mo gagn 24. Ok? Sa fer 24 sur 10. Touzour, mo kontign divize. 24 diviz par 10 pou donn mwa 2.4. Ok? Vedir 9.6 diviz par 4, sa fer 2.4. Mo met li 2.4. Nou ena multiplication, li vinn multiply by 10 to the power of 12 minus 10. Ok? Li vinn 2.4 fwa 10, 12 retire 10, 2. 2.4 fwa 10 to the power of 2. 1.2 fwa 10 to the power of 9 divide by 4.8 fwa 10 to the power of 4. Touzour lamem soz, nou ena divizion. Li pou vinn 1.2 fwa 10 to the power of 9 over 4.8 fwa 10 to the power of 4. Nou ena division, seki nou bizin fer avek power, se minus, ok? Mintnan nou ena 1.2, nou diviz li par 4.8. Wi. Vedir nou pe bouz pwin la, ok? Si mo pe bouz lao 1, anba si mo bouz 1, li vinn 12 sur 48. 12 sur 48, nou diviz li par 12, sa fer 1. 48 diviz par 12, sa fer 4. Mo'nn gagn enn kar, enn kar, kouma nou kone an decimal form, li vinn 0.25. Sa fer 0.25 fwa 10 to the power of 9 minus 4. Li vinn 0.25 fwa 10 to the power of 5. Mintnan, li 0.25, wi, me li less than 1. Vedir mo bizin bouz pwin. Mo bouz pwin kote drwat. Kan mo bouz pwin kote drwat, li vinn 2.5. 2.5 vedir mo bouz li la, la se negative powers, ok? Vedir kan nou pe al par isi, li negative powers, e kan nou pe retourn par isi, li bizin vinn positive powers. La se negative powers, mo bouz li par 0.25, li vinn 2.5 fwa. Komie mo bouze? Enn sel, li vinn minus 1 times 10 to the power of 5. La, nou fer 2.5 fwa 10, minus 1 plus 5. Vedir add powers, minus 1 plus 5. Nou mazinn nou integers, minus 1 plus 5, minus 1 plus 5, li bizin vinn 5 retire 1, sa fer 4. Larepons pou vinn 2.5 fwa 10 to the power of 4. Vedir nou gagn 2.5 fwa 10 to the power of minus 1 plus 5. Minus 1 kot nou gagne, se kan nou bouz pwin kote drwat. Kan nou bouz kote drwat, li bizin vinn negative powers. Nou gagn 10 to the power of minus 1. Nou bizin add powers, li vinn 10 to the power of minus 1 plus 5. Minus 1 plus 5 donn nou 4, savedir nou gagn repons 2.5 fwa 10 to the power of 4.